Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fo ambasadoro di no abi kantoro na sturu nomo den abi dya ini Sranan, munde den langa den papira gi presidenti Chandrikapersad Santokhi. Na den ambasadoro fu Namibia, Colombia, Torkukondre nanga Dominicaanse Republiek. Den ambasadoro disi sa de fesi nanga ai fu den kondre na ini wi kondre. Tide ete fo ambasadoro e go na presidenti paleis go langa den papira gi presidenti, namku ambasadoro fu Oostenrijk, Vietnam, Angola nanga Servië. Vorming en opleiding fu ministeria fu Binnenlandse Zaken bisa na baka 30 yari den go kweki, meki, leri lanti wrokoman, ambtenarenopleidingen a dyen na Marwina. Den pusu a doro start satra 6 fu november na Hubertus Waldeck skoro na Mungo. Sosrefi ben sori fesi yana bisa ministri Bronto Somohardjo, DNA ambrabasi Marinus Bee, bisa direktoro Nasir Eskak. 50 cursist e teki prati na a ambtenarenopleiding disi. Covid-lin di wi abi fu libi nanga tyentyi a no tumsi langa. Lockdown no e bigin moro 9 yuru a neti, a e bigin 11 yuru a neti go miti 5 yuru mamanten. Ete wan tron fu no teki 6 fu 9, bigin fu 6 november go miti 15 november. Lockdown e bigin 11 yuru a neti, yu no kan sori fesi a strati go miti 5 yuru mamanten. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.